Holan ampara Bapak Sel podo mangallangi tong di taon ni tana lima ni. Ya. 1000 sada. Olo, 1000 do pangallang ni do, Bah. Bena sarang i donganku sonda, Bah, gabe sonda lungun. Abang Ompu Keko. Oi. Ai tanggal 29, bah, ingot sahat halak i disi, nga boi sahat i. Ise? Parmusik i. Pargondang i. Tanggal 29 pagi? Nga boi main halak i nang i. Songon on do, Pra. Acara tanggal 29 jam piga? Ba pagi ma. Olo, maksudna jam piga kan i do tong. Ba, barang ba do jamna alai ba pagi ma. Ingkon sesuai i do tong, alana, Pra, kan. Artina songon on. Molo mulai do imana jam 8, tontuna jam 7 nga ingkon disi. Ingkon mulai ma jam 8. Nah, berarti jam 7 nga ingkon disi nasida. Tapaido ma tong nga 7 nga isi. Cek som ma imana 1,5 jom. Asa dapot sude, kena hombar. Artina da ba, ndang songon na mangallang tape i, menyesuaikan suara ni. Songon dia mangallang tape on, mangallang tape songon dia. Molo jam 8 do mulai acara, jam 8 ro nasida, jam 8 ma masang tagading, jam 8 ma masang on, ndang tepat. Ingkon 6.30 ma nasida masang, maraha sude. Karena suara ma dipaduhon gabe sada nuaeng, asa dapot keharmonisan i, tontu memakan waktu do iba, nanggo pala sajom. Cek ni tu jam 8, tayang ma, tinggal gas. Iya do, pas deh. Nga sehat di, nga dihatai abang satu si. Ompu Keko. Oi. Nga dihatai abang satu si, Pu. Songon on. Pangkatan nami semula kan songon on. Sahat ma nasida tanggal 29 siang. 29 siang. Mamungka gondang ma sore. Ah, jadi manguji ma hita malam untuk tanggal 30. Songon i do tong. Jadi memang ndang huhatai dope, artina kan molo pikiranta on nuaeng, tananta on, ingkon ro ma halak i tanggal 28 sore. Manguji ma hita tanggal, malam. Tanggal 29 malam. Tanggal 28 malam. Marsogotna i ma pembukaan gondang, dung sae, aha do goarna, songon i ma nuaeng rencananta. Molo huhatai dope tu banon, artina nga tamba waktu. Songon on ma, Ketua. Pak Elpa. Rasa songon on ma denggan ni, koordinasi ma jo tu na di huta, tarsongon dia ma partording ni ulaon on, acara on. Artina, molo songon hita di pangarantoan, rundown do didokkon. Hah? Rundown do, aha do goarna? Rundown. Rundown. Asa dibaen rundown-na di tanggal 20, molo 28 nuaeng, nasida ma i. Anggo parsidohot disi. Penting alak adong. Tanggal 29 on, kan i do na ringkot i, 29, 28 do. Asa dipatupa nasida, songon dia partording ni ulaon, alana hita na sipanolopi do ulaon na di huta i. Kan i do, asa taboan do tasesuaihon tu jadwalta. Antar songon i ma pendapat sian Simalingkar B. Simalingkar B pe. I do, jadi kan nga mangkatai au na di huta. Nang pe perwakilan dohot si anggota si Cinta mangkatai au. Ingkon marguru do hita, Bang. Tanggal 28 malam, ninna. Jadi kan pemikiranku pertama na tingki tanggal 29 i do halahi, tanggal 30 i do halahi. Hari terakhir ni, hari kedua i do halahi margondang. Cuma kan ala kebetulan nang margondang disi marga Tambunan, marhorja tanggal 27, 28 kan. Jadi dok cukup halahi. Anggo boi do laho margondang sian Samosir on tu halahi, asa bulus halahi berangkat sian on tanggal 26 ningku. Jala nga huar bis on tu pargondang on. Hape sahat saonari ndang adong dope kepastian sian pargondang on. Sebagian mandok nga adong pargondang nami, sebagian mandok. Jadi, on do na hupaima sian huta. Asa bulus na hupastihon tu pargondang on. Artina, pikiranku, molo gabe tamba waktuna ari tanggal 28 ma hari terakhir ni marga Tambunan margondang, malamna i langsung tu hita marguru. Nah, asa boi tetap imana songon argana na hudokkon sinareha i, asa boi tetap argana imana 2 juta. I ma nuaeng pikiranku, alai sian huta nga adong dope kepastian. Alai na jelas molo tu hita nga hudokkon tanggal 29, tanggal 20 ma jadi tu hami, nga ningku tu ibana. Cuma alani na marguru i do tong hita, na marguru i berarti ingkon sahat halahi dison tanggal 28 sore. Ingkon sahat di huta. Jadi kan pertambahan waktu do naeng di halahi on i. Ndang, betul na rahi i. Gelombang kedua tahatai. Molo manguji pakai musik biasa ma. Tanggal 28 malam. Oh. Alai tanggal 29 pagi, naeng maek halahi. 29 pagi. Anggo malam lalu manguji, pakai musik biasa pe hita. Pakai keyboard. Oh. Songon on ma prai, asa dapot, asa lebih murah kan, tapahami sude angka pangaranto, dibaen ma jo tertib acara secara tertulis. Dikirim ma annon di grup, kan i do nuaeng. Alana do ba, nuaeng manang na jam piga masuk hula-hula. Kan i do. Songon i ma dibaen, secara tertulis ma dibaen, dikirim ma di grup. Asa rap belajar hita taringot partording ni ulaon on annon. Molo masalah manguji imana, nga lebih gampang be. Alana nga tabereng kan i do, nga adong di hita be. Tarima. Hira-hira boi do songon i. Ai tanggal 20, tanggal 28 nga adong roa, nga boi adong ro musik roa isi. 27. Sahat 28 pagi. 28 pagi ate. Musik ni Pak Luna nga sahat. Oh. Nina dope nuaeng. Tanggal 28 nga sahat musik ni Pak Luna i ma. I do. I do. Tongkin jo do Bang Dapra da. Adong hata na tongkin. Oke, oke. I ma, jadi tanggal 29 ma gondang i, Bang. Alai pagi. Oh, iya, iya. Saboto ma hata i. Artina terbuka do sude artina. Molo Tanggal 29, tanggal 30 berarti kan full ma i nuaeng i. 29, 30 full ma i. Ima tong 29, 30 full ma i. Olo. Pikiranku songon on anggo martambunan i pe anggo so pasti dope imana. Asal ma do pasti tu hita kan i do nuaeng. Tanggal 29, 30. Molo tung gabe join na tu na tambunan ba, kan uli be. Iya, iya, iya. Jadi hita ma jo. Olo, olo. 29 pagi, naik tu maek hita. Ima jo, molo jam 9 pagi, aha do disi hurasi gondang? Buti kan. Ama kata tai do huta na tai. Baru baenonmuna teknik pengambilan ni saring-saring ningku. Ise maralo malak on. Alai sebagian besar na di huta i huida cenderung ro do i. Alai nga angkon jolma mangkuling gondang asa ro. Oh. Nah, jadi tanggal 29 pagi ma. Ima tong. Gondang aha ma goarna i, gondang begu nama i molo. Ai alana anggo acara pargondang, panortor, songon dope sita i do pikiri. Ai na nidapothon nama na di huta i, secara garis besar, secara umum. Songon i do pendapat nasida. Ai olo di songon on. Ai molo lingup na jolo di huta, laho mangungkini mangalap saring-saring pe, adong do na mambaen uhuk sabangunan. Sanga dope binereng i. Paborhathon na mangungkal saring-saring. Oh. Sanga do da. Ai au pe nuaeng ba sarupa ma nuaeng torbang ho do ba selpa. Laho mangungkit holi, jolo digondangi, ndang na gabe gondang begu. Memang na gondang dia ma jo goarna i ma jo nian. Alai ba. Bahkan adong tong sambing mardalan huingot na jolo. Dipalu ogung. Boha do baenon na mamalu ogung sambil mardalan, markonci na rohangkon ma. Alana kan, di Samosir ulaon angka na biasa do songon artina. Ai tok di so maraha mangungkal holi, ndang adong pola margondang. Marsogotna i do margondang mulai. Mulai sian pagi ma i sahat tu sore. Olo na dibuat ni halak i mungkin nga jelas disi ingananna da ba. Iya. Jelas. Olo, ya anggo i, ndang songon on, ndang na jelas. Pokokna anggo na gabe pasiarsiarhon do ndang adong masa di Samosir antong. Paling-paling do imana sebelum hari H. Nunga disungkun-sungkun hian hira di dia do dikubur, songon i ma antong imana. Jadi molo memang so dapot be imana, langsung tano i dibuathon. Tarsongon i do hubereng Samosir. Ndang adong pola margondang-gondang disi. Jala ulaon aha i, ulaon keluarga di molo di huta. Artina molo di Samosir. Ulaon keluarga i sambing do i. Ndang adong pola misalna gabe ingkon paro aha sude angka na ginokkon. Paling-paling do hula-hula na bersangkutan, misalna ise ma sipanaput tingki di ngoluna, nang i do kan? Ba. Nga sega be. Bacat. Usaha mangingot-ingot manang na di ulaon ni ise na baru ni ba. Kalau kebetulan memang lah di huta i do aha i, saring-saring i. Jonok do imu. Olo. Saya berusaha mangingot, ndang huingot, ndang baru huingot, bang, manang na di ulaon ni ise na ra i do ni ba. Ndang pola paksa-paksa. Artina, molo na jolo hira do di ulaon i do maksudhu. Molo songon i pe saonari, ya sah-sah aja. Tarbuti ma hubereng halahi kan. Ahu dokkon do nian, ba molo tanggal 28 baen hamu molo tung manjou. Asa didokkon, di huta didokkon goarna mardungodungo. Asa mardungodungo huta i. Jadi ro ma angka na di sini. Ndang na dungo i abang molo ndang mangkuling dope ogung. Jadi artina begini, songon on ma. Molo nga mangkuling ogung, tong ndang ro, berarti ina ma i. Olo. Tabuat ma tano. Tarsongon i ma tong. Hera i ma ukuran ahana. Pandok ni halahi. Artina jurus terakhir nama i mu? Jurus terakhir na tarsongon i ma. Jadi, dia jou hamu ma tanggal 28 i asa ningku hami kan. Ndang ro i. Anggo ndang mangkuling ogung ndang ro i. Ninna do. Jadi ingkon pangkuling ni ogung ma ujian terakhir. Molo nga mangkuling ogung tong ndang ro, berarti masuk ma plan B, dibuat ma tano sian na ditentukan, sian na disepakati. I ma. Oh, nga huingot be bah. Di na ho be. Margondang Sabudari goarna be bah. I ma na laho siulahon na marsogot. Nah, inganan tarakin i, molo ingot ho do jabu ni Ompung Simulatua. Ingot ho dope i? Siar. Sonari anakna adong di huta. Ada jabu i ma na baru on. Margondang. Horja ni si aha do? Si Di sian jabu ni Ompung. Ni si Benget, jabu ni piga jabu nai, jabu patoluhon. Oh, olo, olo, olo. Ia do tutu si marhorja ate. Ia do margondang Sabudari si. Di samping jabu si Benget ma ate. Olo. Disi do pancana kan. Disi ma mardungodungo do goarna, mardua do. Ba i ma bahasa Batakna i san. Mardungodungo ninna. Jadi molo tung pe dibaen halahi tanggal 28 dengan berbagai cara manjou. Alai ndang ro halak i, ndang na ro i ninna do. Bisa jadi, rasanya udah walai. Jadi ingkon ro do, ingkon mangkuling do ogung i asa ro i ninna. Jadi pangolu ma annon ogung on tanggal 29 pagi. Nah, i ma, ba molo ndang ro be. Dung nga mangolu ogung. Ba tajomput ma tano i nama i. Oh, i do nian, masuk akal deh. Tarsongon i ma ni halak i hubereng. Ai na hudokkon tapastihon ma jam tanggal 29 ingkon ro ma ogung on. Ingkon main ma disi pagi. Tanggal 28 rap dohot bapak ni si Luna. Luna. Anu tanggal 28 ba manguji dope kan, ba pake keyboard hita manguji. Olo. Boi ma i. Boi manguji, boi ma i. Karena latihan kan. Na hudokkon tong gabe so tong gabe didokkon halak i non, ai na so adong dope musik i pe na so ro ninna. Hape ndang ra ro musik kan. Aha, ogung. Jadi parsamosir i laho. Ah, nga putus. Di mana video? Naung laho di mana? Daong isi dope. La videona ditutup. Ala tong gora i lapo i. Dah. Ima sian huta te berupa. Alai memang banggo itu kan pangkataion aha dope. Alai rame do hami na mangkatai di jolo jabu ni Ompu si Farel. Waktu Ompu si Farel. Oh. Rame do hami si marpungu-pungu. Alai haru pe do ba boi dipatangkas angka na tua-tua. Masa do songon i. Maksudna tong haduan, ingkon jolo mangkatai dope halak i resmi i. Ima tong. Jolo dipatangkas, so diselidiki sian tong ba. Molo tong ala sian Samosir do haon da ba, sai patangkas sian ma jolo si tanggal 29, siap sedia ma. Pagi. Olo, ala adong hubunganna muse tu ni bapak si anak kan i, tu anggitan. Ala sesuai, mancocok sorana nu sasada sude. Memang perlu paling tidak setengah jam. Molo na pakeonta do tanggal 29 pagi. Ima tong berarti memang na jam 20, tanggal 28 malam parkisahan. Berarti ima tong mangatur da. Anggo di sian Samosir nuaeng. Molo borngin hita borhat. So adong be ra, so adong be aha kan. Ferry kan. Kapal ma mungkin dalan kan. Memang na dia pe aha ni halak i ba tanggal 29 pagi nga main-main. Pasti marani mu, masih time do goarna marhua do. Hah? Jam 7 pagi songon dok ni bapak si Jalun nangkaning, nga ingkon halak i mangaradoti musik nga i asa dipadomu-domu masih tel. Jam 7 pagi sebelum acara. Adi lotak-lotak dope aha na ini mu, manyetel kan. Manyetel tong terlalu lumayan do, Pak. Ima tong. Ikut domu do suara ni kan. So si Marausil da jolo binereng da baji di dotahi do pinggir-pinggir ni buti aha na i. Kancing-kancing na i. Asa tabo suarana i mu. Laho manyetel, songon gitar i kan disetel do tong. So i do nuaeng tong. Di lotak-lotak ma buti kancing-kancing na i huida. I do, ingkon adong do sajo ma setting i. Di mana? Nga ma, di mana? Ndang si be ba. Enak i pe nga putus-putus suarana. Oh, nga masuk muse mana? Ai termasuk lelek do saya jaringan ate. Kasih sama si Rokroa. Ama gom se. Paulak ma jo biasa, Pak. Holan i nama sebetulna musik na lengkap. Holan on nama kan gondang on tanggal 29 pagi da. Baru habis i ba fokus tu hepeng nama. Pinahan do pe da, Bang. Anggo tong malah i nama mangurusi da pang da, da urusan. Iya. Horbo. Dari huta i nama mangurusi, tu dia lapor na horbo. Tu dia toron na pinahan. Malah i nama da pang ya. Sadari na manoni angka tu aha ni manian. Angka tu soban. Nga hata halak i nunga i. Nga hata halak i soban na sa piga tiat sahalak. Saripe. Boras. Anggo i do pola siraguhonon be. Ndang pola siahap be halak i. Ragu be hita siarana nga angka pengalaman sude. Ba hula-hulanta bang adi, adi hubungi kan. Ba na ro holan i do hubaen pangidoan rupani ba. Unang pola lewat be sian suhut ni ompunta Saladatu. Hutagalung kan. Unang be rarati tu ginjang. Bona ni ari, bona tulang, bona aha kan. Harus cepat bona ni ari ni Saladatu roham berarti. Dan tugas si mamora nama. Tulangna suhut ni babiat na ingol. Bona tulangna suhut ni Tirte, Marpasang. Bona ni arina, ke suhut ni Debata Raja. Ai ndang na hajala beda pang. Ya, hulahula i ma i mu. Hulahula i ma, alai tong ma i annon, ai kan tong nga bona ni ari ni hajuruan annon i. Olo. Suhut ni Saladatu, tong nga bona ni ari ni hajuruan i. Hajuruan, iya. I do tong. Sian i ma tabuat kan. Anggo pola do bona ni ari ni Saladatu roham. Berarti suhut ni Debata Raja. Anu to bisa, abi. Na, acara api. Ujungna gabe tamba ma tong nuaeng. Aha, Pasaribu, Sidabutar, Nainggolan. Bah. Ai molo pola lapor hami nai tu Samosir Sidabutar nuaeng, ba jahat api. Barang beda. Nah, mantap. Ongkos ni kali hanis dia, lalu tu. Mangadu diri muse tu si. Tu dia muse dua ni. Anggo Hutagalung kan nga mangarona roha i kan. Na pada taka batu pertama i. Ise? Sagala, Hutagalung. Olo. Pala jelas i kan ngarona roha i si. Seheli. Bea dope. Antar bage be kan. Terakhir ma poin-poin na hubereng ba, alai ingkon diparpungu halak i ma sahali nai do. Olo, olo. Ambil nasi kita, Ti. Itu di kereta itu, bungkus nasi. Di kereta itu, stangnya itu. Nasi. Di stangnya itu ada. Gantung. Terus ma aku bagaimana be? Masalah parsahat ni parai, pargondang i. Pola ninna ma. Toe ma. Tarhera i nama poin-poin na rupani ba. Ba mardungsi badana nama. Ini ma, sedekah ini sudah tahatai. Ate, terus sampai tu Papul. Betul. Nama dia di dulu siapa i? Papul. Terus cuma ai WA i Papul. Terus son ah. Aduh tutu ate. Ala pala pikiri, Bang, pasahat terus. I do. Ah, sama-sama tanggung jawab hita. Rahasianta ma on tarnimba tong. Ndada pola rahasia da. Aha pola rahasia i? Nang somal. Nang pola rahasia i, Bapak Selpa. Bapak Silino nangkin tu dia na. Ah, nga mate i, ima i. Nga ma jawab. Au torus so be tu imana. Papul. Jadi, olo non nanok do. Bingkas. Ah, bingkas. Boasa bingkas? La bahaya. Marsipaingotan do i ate. I do. Nga do lebih salah hita. Taringoti. Saparau, paboto au nangkin saparau, laho hea mamboto. Masa mikir lo. Iya, nang. Adong do songon na sangkot tong kan? Ai, na kasosongan i ma tong kan. Live, live dope on. Halo. Iya. Halo. Apa kita putus, man? Halo. Halo.